Biberimizi bir dövelim, böyle kıpkırmızı güzelce kuruttuk. Hava da sıcak olunca. Şimdi böyle taş dübekte tahta dövmeyle. Ceyran'ın robot da neymiş, böyle taş dübekte tam orijinal. Eskiden böyle dövülürdü. Bunun tadı çok farklı olur. Güzel olur. Biberimizi dövdük. Şimdi de böyle eliyoruz elekte. Bak böyle altına geçiyor elin. Bak ne güzel kıpkırmızı oldu. Çok güzel oldu.